Rimchaksoa nisoenggipa sakantiko ia angni gitalgipa video-na, dakgimin da·alni video-de Vestige apps-ni ong·gen. POS apps. Jean da·ode gital update ong·aha. Na·song office-chi re·angemingna ian dakgipa form-ko submit ka·na nangjawahamo. Da·ode ua POS maiba apps gitan upload ka·atna man·ainok na·song. Aro da·ode PAN card aro passport, driving license iarangko nangchongmotahana. Uni gimin na·songna da·o screen-o joljol mesokatna. Aro mingsa uiatna gualenga, ia dakgipa form dongjagenchim ong·ode na·song maibaniko website gita re·angemingna download ka·emingna na·song upload ka·na man·gen. Joljol mesokatgen maike download ka·na nanga ukoba. Dakgimin da·ode screen phone-ona re·baa, an·ching ia Vestige POS-ko an·ching da·o click ka·atgen. Da·ode ong·katjok ia na·song nikgen ino. DAF document ian. Na·song ino upload ka·na man·gnok da·ode ino na·song. Dakgimin na·song ia add distributor donga ia. Step-o na·song add ka·na man·gen. Na·song downline tarina man·gen ino. Da·ode an·ching Chrome browser-chi re·angskana. Na·song ino na·song dake type ka·emingna search ka·bo, search ka·ani ja·mande na·simang dake ong·katgen. Indake nikgen na·song ian. Aro na·song ia desktop site ka·e ra·na gualna nangjana ia. Iako desktop site ka·e ra·chengbo. Ong·jaode na·songna login mesokjawa. Indian na·song ia register donga, register-ko step register ka·ani ja·mano na·songni downline ID, distributor ID-ko dokemingna na·song download ka·bo, download ka·ani ja·mande ia donga. DAF inoba upload ka·na man·gen na·song direct website-oba. Dakgimin da·alni video-de iasan, mitela nisoenggipa sakantikon.